96.6, aniŋ community radio meŋ fele Brikama Ba Fuladu, Central River Region, aniŋ Kayra FM radio meŋ fele Kuloro, aniŋ community radio meŋ be Jarra Soma, meŋ fele LRR, aniŋ Sky Power FM radio meŋ fele Angleterre. Ɲinnu bee niŋ Star FM radio ke ɲiŋ talaŋ saba kibaaroolu naata ali ye. Bii melu ye ɲiŋ programme sponsor, wolu lemu Kombo Real Estate. Aduŋ itolu le fanaŋ aniŋ Gamcel, ka taa APS Money International, i ka a fo melu ye nuŋ Approved Services, ka taa Smart GSM Technology. Doo fanaŋ lafaata sponsoraalu kaŋ melu ye ɲiŋ talaŋ saba kibaaroo sponsor, i ka a fo le Safaro Baby Mariama Diapers, wolu fanaŋ kafuta saayiŋ melu ye ɲiŋ programme sponsor, aniŋ ka a faasaa. Bari hani bii, meŋ be ɲiŋ masiŋo to, Baylo Bari le mu, Alhaji Sadio Barrow be ali kontoŋ na. Kibaaroolu to, ali be meŋ moyi la ko, President Barrow Youth Movement, a maŋ ke political party ti, Dudu Sano ye a fo, meŋ mu national coordinator ti, President Barrow Youth Movement for Development. A ye a fo moo wuli jamaa ye, kanuntewolu, Garawolu, kaŋ toora bankoo kaŋ, aniŋ Ɲaamina Jaariŋ, ka taa Demba Kunda, meŋ te ɲiŋ waatiŋ ali be wo fanaŋ kibaaroo soto la. Ali be a kibaaroo soto la, Honorable Magasi, meŋ ye a loŋ ko wo le mu independent député ti Basse, a ye ɲiŋ yitandi ko ate le be faasaaroo ke moo la meŋ ye a loŋ ko wo le loota independent candidate yaa la ɲiŋ kansuloo ɲiniŋo to, meŋ keta Sabi Ward, ali be wo kibaaroo soto la. Ali be a kibaaroo fanaŋ soto la ko Tony niŋ Yvonne Metal Workshop Production Center, meŋ be St. Peter's Senior Secondary School. Wolu fanaŋ, sanji jamaa, St. Peter's Junior and Senior Secondary School, wolu le be wo dookuwo taamandi kaŋ, ka moolu hammendi aniŋ ka fondinkewolu maakoyi i ye meccoo karaŋ, meŋ si a tinna i si londoo kendoo soto noo, aniŋ buluma dookuwo londoo. Ali be a moyi la fanaŋ ko hani bii, moo soojari fula, melu ye a loŋ ko i bota, a maŋ mee, i muruta naŋ ka bo naŋ Daafoo, i bota naŋ Daafoo daameŋ doroŋ i jiita Banjul International Airport, i ye i muta, soojari fula, ali be a kibaaroo soto la bii. Aniŋ kibaari toomaalu, ali be wo moyi la bii ɲiŋ talaŋ saba. Adama Barrow Youth Movement, a maŋ ke political party ti. Dudu Sano, meŋ ye a loŋ ate le mu national coordinator ti, President Barrow Youth Movement for Development, a ye a fo moo wuli jamaa ye, meŋ keta nuŋ Garawol, kaŋ toora bankoo kaŋ, aniŋ Ɲaamina Jaariŋ, aniŋ Demba Kunda, a maŋ mee. Dudu Sano, jamaa ka a fo a ye Du Sano, a ye kiloo ke moolu bee la, surtout, a ye ɲiŋ fondinkee kafoo maakoyi, meŋ be looriŋ yiriwaa kuwo la, aniŋ ye President Adama Barrow faasaa, a ye ɲiŋ laa jee faŋ ko, fondinkewolu ti taa noo president kooma, aduŋ president fanaŋ ti taa noo fondinkewolu kooma. A ko wo le ye a tinna, ko ka munta le doroŋ ko, tulu tataa fuloo, niŋ tulu tataa kiliŋ bi jee, tulu tataa doo mu ka taa noo kooma. Dudu Sano, a ye a seneyandi moolu ma ko, a ko ɲiŋ Barrow Youth Movement, a maŋ ke politikoo maa wulindi de, aduŋ a maŋ ke politique party ti. A ko itolu naata doroŋ ka President Adama Barrow faasaa, ɲiŋ kamma la ko, a ye nata kuwolu meŋ soto, aniŋ a ye beŋ kuwolu meŋ dadaa bankoo la ɲaatotaa ye, ka a faasaa, ka a deemaa puru wolu ye ke noo. Kumalaa koteŋolu meŋ diyaamuta jee wo beŋo to, wolu bee ye a yitandi ko, i ye Mister Sano, i ye a la kumoo taa le, aduŋ i be deemaaroo ke la ɲiŋ fondinkee kafoo la le. I ye jayiroo ke Du Sano la, aniŋ melu bee naata ka naa kuwo seneyandi moolu ma, ka a fo ko Barrow Youth Movement maŋ ke puru political party ti de. Diina, a naata le doroŋ puru yiriwaa dookuwo la. Du Sano, ɲiŋ tembe a be URR, a ye kiloo ke URR bee la, ko i ye kartoo faa UDP kansuloolu ye. Aduŋ a ye beŋolu soto bii, bii a be beŋolu soto la Pirasu, Fuladu East bankoo kaŋ. A ye kiloo ke i la ko i bee si kartoo faa Yuba Jawara ye, UDP la candidate, i ye meŋ londi Sabi Ward. Du Sano, a be tenteŋ na bii ka taa taamoo la, a be tenteŋ na a la taamoo fee bii ka taa dinkiraa koteŋolu to. A ko nte la independent candidate o Fassa Sabi Ward, duŋ nte le faŋ mu independent, loota wo le la, Muhammad Magasi ye a fo, dipitewo meŋ be Basse Ward, Basse constituency, a ye a fo Star FM radio ye. A ko ate le ye a tomboŋ, aduŋ ate le be a faasaa kaŋ, Usman Junkung Sumbundu, meŋ loota independent candidate yaa la councilor yaa la Sabi Ward, aduŋ a ko Sabi Ward, ko ate le be a faasaariŋ fanaŋ, puru ate le ye a londi. A ko a be waati wo waati a be campaign o ke la Usman Junkung Sumbundu ye ne, puru ka a je ko a ye kaɲi Sabi Ward. Honorable Magasi, a ye ɲiŋ kumakaŋ fo Star FM radio ye, daameŋ ye a loŋ ko diyaamoo siyaata baake Sabi moolu dammaa, Sabi Ward. Biriŋ moo jamaa ye ɲininkaaroo ke ko, ɲiŋ siloo, muŋ ne ye a tinna ɲoo saboo be ke kaŋ kansuloyaa la Sabi Ward, meŋ nene maŋ ke nuŋ? Bari taarikoo to, Sabi Ward, a nene maŋ, ɲoo saboo nene maŋ ke jee doo to. Committee le ka sii, melu ka kansuloyaa tomboŋ. A ko bari ɲiŋ siloo, moo fula, wolu le be ɲiŋ Sabi Ward ɲiniŋ kaŋ. Kiliŋ doo wo le mu Yuba Jawara ti, meŋ loota UDP la tiketoo la, aniŋ Usman Sumbundu, meŋ loota independent candidate la. Mohamed Magasi, a ko a be campaign o ke la Usman Junkung Sumbundu ye, a ye wo fo Star FM radio ye ko, n lafita ka a seneyandi moolu bee ma, aniŋ Sabi bee, ko nte Muhammad Magasi, nte le Usman Junkung Sumbundu tomboŋ, ka loo independent candidate yaa la Sabi Ward. Aduŋ a ko a la daliloo, wo le mu ɲiŋ ti, ate be independent candidate o, a be wo le faasaa la, bari ate faŋ mu independent dipitewo le ti. Aduŋ a si dookuwo ke noo aniŋ independent doroŋ. A ko bari patiyo Sabi Ward, a niŋ wolu te dookuwo ke la. Honorable Magasi, moo le meŋ meeta independent dipiteyaa la Basse constituency. A ko a si meŋ maakoyi noo, wo le mu independent candidate o. A ko ate moo wo moo, parti wo parti maakoyi la, bari Yuba Jawara, a ko a loota tiketoo meŋ na, wo ye wo le kanu. Bari ate, a be campagne o ke la independent candidate o le, Usman Junkung Sumbundu, ka a je ko wo ye kaɲi, aduŋ fanaŋ puru wo si UDP la kansuloo buutee karte fawo to jee. Bari campaign manager, meŋ be Yuba Jawara ye, ka a fo a ye Hajji Suwane, a ko Honorable Magasi, a ka a la miira kumoo doroŋ ne fo, a te fansuŋ kumoo. A ko bari kumoo tooɲaa meŋ ti, a ko independent candidate, ko a te feŋ wo feŋ naati noo la yiriwaa kuwo to wo tundoo to. Mister Suwane, a ye Honorable Magasi tookuyaa, ko a ka kuma independent candidate o too la, Usman Junkung Sumbundu, raliwolu bee. A ye a ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna Usman Junkung Sumbundu, a faŋo te diyaamu la, a faŋo te diyaamu la baŋ, ka naa a beŋ dulaalu to? Damantaŋ Honorable Magasi maŋ diyaamu a too la. A ko raliwolu bee, wo le ka diyaamu a too la. Ate ka tara siiriŋ ne doroŋ. A ko campaign manager, Yuba la campaign manager, Hajji Suwane, a ye wo ɲininkaaroo ke ko muŋ ne ye a tinna wo be ke la. Suwane, a ye kiloo ke moolu la, mennu be Sabi Ward, ko i bee ye tara jamaa kooma. Aduŋ a ko jamaa doroŋ, wo le ka yiriwaa naati noo Sabi Ward. A ko hani meŋ ɲaa mutata, i ye a loŋ ne ko aduŋ i ye a je le fanaŋ, Yuba Jawara ye dookuwo meŋ ke ɲiŋ sanji luulu tambi la Sabi Ward. Yiriwaa meŋ ye a loŋ ko, a ye boholoo naati, a ye koloŋolu siŋ, aduŋ a maŋ daŋ wo doroŋ na. A ko, meŋ ye a loŋ ko, moo maŋ a ke noo sanji 52, wo siifaa nene maŋ soto Sabi Ward. Aduŋ a ko, aduŋ a mu kansuloo doroŋ ne ti jee duŋ. A ko yiriwaa de, Sabi Ward, dipitee maŋ a naati noo jee wo tumoo la. Basse constituency, dipitee maŋ wo yiriwaa naati noo, hani mennu keta dipitewo ti jee. A ko bari ɲiŋ sanji 52 bee kono, Hajji Suwane, a ye kiloo ke moolu bee la, ko i bee ye kartoo fayi Yuba Jawara ye, jamaa be wo le kooma Sabi Ward. Hani bii, kibaaroolu to, a yitandi faŋ ko de, Universal Food Safety Association, wolu le be maakoyiroo ɲiniŋ kaŋ mansakundaa bulu aniŋ NGO-lu. Itolu fanaŋ be looriŋ ne ka karambuŋo la feeding program, wo le mu i ka karamunte dindiŋolu daaɲiniŋ program o meŋ na. Itolu be looriŋ ne ka wo faasaa aniŋ ka wo maakoyi. Region 2, surtout ɲiŋ karambuŋ duumalankoolu meŋ mu Lower Basic karambuŋ ti. Wo le mu ka i maakoyi tabiroolu la, ka tabiri kuwolu dada i ye, aniŋ domori feŋolu dookuu i ye. Ate Universal Food Safety Association, I lafita deemaaroo la, meŋ si bo mansakundaa bulu aniŋ NGO-lu. Ɲiŋ kamma la ko, i si domoroo kendemaa aniŋ domoroo betemaa dii noo karambuŋ jamaa la ɲiŋ tundoo to. A be kuma la Star FM radio ye, Dado Cham, manager meŋ be wo kafoo to, aniŋ Aissatou Jallow. Ɲiŋ ite a be diyaamu la Dado Cham ye, manager meŋ be association to, meŋ mu Universal Food Safety Association, Aissatou Jallow. A ko de, a ye safeeroo ke kundaa jamaa la puru maakoyiroo la. A ko bari hani bii, i maŋ jaabiroo ɲaalamaa soto noo wolu kafoolu bulu. Aduŋ a ko, duŋ fanaŋ, niŋ i ye a je i ka moo karambuŋolu meŋ maakoyi domori betoo la dadaa la, a ko ɲiŋ tembeŋ i ye a talaa le. A ye a yitandi faŋ ko i ye a dati meŋ na, wo le mu karambuŋ luulu ti, meŋ mu Busumbala karambuŋo ti Faara to, New Yundum, Lamin Daranka, aniŋ Kuloro Lower Basic karambuŋ, ka taa Brikama Lower Basic karambuŋ. A ko bari kodoo la mankoo kamma la, ŋataŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a soto kodoo la karoo la, wo ye a tinna i ye a talaa saayiŋ, karambuŋ fula, i ka wolu le maakoyi domori kendoo la dadaa to, aniŋ siimaŋ, aniŋ i la domori kuwolu la. Wo ɲaa wo ɲaa a ye ɲiŋ laa jee ko, a la kafoo, meŋ mu Universal Food Safety Association, i be jikiriŋ ko, i lafita, i be dookuwo ke la karambuŋ jamaa koteŋ to, niŋ a tara i ye deemaaroo soto a ɲaama, i sulata deemaaroo meŋ na aniŋ faasaaroo. Ɲiŋ kafoo, a ko ɲiŋ tembe faŋ le be i la kodoo bondi kaŋ, domandiŋ meŋ be i bulu, aduŋ fanaŋ, aniŋ i ka meŋ soto karammunta dindiŋolu bulu. Bayiri palaatoo beteyaata ɲaa wo ɲaa, i ka a waafi dalasi 5 doroŋ ne la karambuŋo to. Aduŋ a ko kafu koteŋ te keriŋ, meŋ ye a loŋ ko, meŋ be wo dookuu siifaa ke kaŋ nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo to, Universal Food Safety Association, i be kiloo ke la, moo wo moo si i maakoyi noo, puru ka karambuŋolu maakoyi, i ye domori kendoo soto, daameŋ fanaŋ sooneyaata baake, alifaalu bulu aniŋ dindiŋolu bulu, aduŋ dindiŋolu mu i seedoo le ti, i ka domori kendoo meŋ dadaa karambuŋolu to, a daa fanaŋ kana naa sooneyaa bee. Wo to moo wo moo lafita Universal Food Safety Association maakoyi la, dukare Aissatou Jallow kili, aniŋ i la ɲiŋ nimaroo la, 712 3979, 994 0582, mbaa 394 9183. Hani bii, kibaaroolu to, a yitandi fanaŋ ko ɲiŋ sanji tambilaalu, marilaalu mennu be Saint Peter's Junior and Senior Secondary School, ka maakoyiroo ke aniŋ ka dindiŋolu hammendi, i ye meccoo karaŋ, meŋ ye a loŋ ko ka ɲiŋ meccoo siifaa jamaa ye karandi i la, meŋ i si baluu noo a la. A be kuma kaŋ principaloo meŋ be Saint Peter's karambuŋo to, a ko a be kacaa ke kaŋ bundaalu meŋ ye a loŋ ko itolu ye i buloo dundi jee. Ɲiŋ kamma la ko, biriŋ tumoo meŋ na i ye nee dookuu dinkiraa kutoo loo, i be a fo la meŋ ye metal workshop kutoo meŋ i ye a loo. A ye jayiroo ke baake Tony aniŋ Yvonne la, mennu ye a loŋ ko wolu la miira kendoo le mu ɲiŋ ti. A ye a yitandi ɲiŋ doo workshop de, a ko a nafaa be wara la baake, a be tinee soto la karambuŋo ye, aniŋ bankoo bee. A ye a yitandi faŋ ko karambuŋ dindiŋ jamaa, wo fondinkewolu mennu bi jee, wolu maŋ futa, i maŋ i la karaŋ futandi, a ko duŋ, i maŋ londoo soto, aduŋ i maŋ dookuwo fanaŋ keeɲaa loŋ wo tumoo la. Principaloo ye ɲiŋ fo a ɲiŋ ŋaaɲaa baa la, a ko i ye a saabu fo ɲiŋ workshop meŋ loo, ka dindiŋ jamaa mennu karanta jee saayiŋ, a ko wolu mu be looriŋ, aduŋ i be a kata kaŋ, puru ka a je ko, i ye londoo soto, londoo meŋ barakata baake, aniŋ keseyaa londoo, meŋ ye a loŋ i ka a dii ɲiŋ mennu be, i ka mennu karandi jee. A ko, puru ɲiŋ kamma la ko, i si naa ke faŋ ti mennu si i faŋ munafaa noo. A ye yaamaroo ke jamaa bee la, a ko i ye a kata, i ye dookuwo ke kayiroo kono fanaŋ. A ko fondinkewolu, i ye i maakoyi londi keseyaa londoo to, meŋ be a tinna la i fanaŋ be lafaaroo ke noo la betemaa to bankoo ye. A kumoo jindi meŋ na, ko a be jikiriŋ ko, i be ɲiŋ dookuwolu meŋ na, i la workshop, wo be a tinna la i be londoo doolu fanaŋ fintindi la, meŋ be bankoo faŋ nafaa la siniŋ somoo. A la karoo la, Tony Bullens, meŋ ye a loŋ ate le mu ɲiŋ metal workshop, ate le buloo be a bee koto. A ko hamoo niŋ natoo meŋ be i la, ɲiŋ metal workshop, i ka ɲiŋ meŋ newolu kuwolu karaŋ daameŋ. A ko puru ka a je ko, i ye feeroolu londoo doolu fintindi, aniŋ waanayaa fanaŋ sotondi fondinkewolu to, puru ɲiŋ kamma la i ye londi keseyaa londoo soto, i si muru noo saatewolu kono aniŋ i la jamaa kaŋ ɲaameŋ, i fanaŋ ye fansuŋ julayaa niŋ safaaroo dati. Wo kamma la a ye kiloo ke fondinkewolu bee la, ko i ye a kata i ye i buloo kafu ɲoo ma, i ye soobeeyaa lafaa, puru bankoo si i munafaŋ londoo la i be meŋ taa la jee. Naata a yitandi fanaŋ, dookuu feŋolu meŋ ka i dadaa i la wo metal workshop, wolu le mu wheelbarrowolu ti, wolu le mu ɲiŋ pusi-pusoolu ti, i ka bayisikiloolu dadaa jee, aniŋ ɲiŋ tabirilaŋolu, aniŋ siiraŋolu, aniŋ a ɲoŋ koteŋ. A ye ɲiŋ bambandi fanaŋ ko de, ko feŋolu meŋ dadaa, wolu nafaa warata jamaa ye, na kiloo ke fondinkewolu la. Ko i ye i faŋ munafaŋ ɲiŋ dinkiraa la, meŋ si a tinna i fanaŋ si lafaaroo ke noo, hadamayaa niŋ bankoo kuwo la, a tariyaata ɲaameŋ, aniŋ bankoo bee. A ye jayiroo ke karamoo la maralaalu la bee, aduŋ a ye daandoo fanaŋ ke, ko i ye i buloo kafu i ma i la dookuwo to. Hani bii, i ka a fo meŋ ye Sona Sumare. Ate bota Fuladu Welingara le. A be sabatiriŋ Denmark. Ɲiŋ March karoo tili 17, wo le ye ponsoolu dii Brikama Baa lopitaanoo la. Aduŋ kee kiliŋ ka a mee Kee Jaw, Mister Kee Jaw, ate mu a baarinkee le ti, ate Sona Sumare baarinkee le mu. Wo le ye ɲiŋ ke, wo le ye ɲiŋ feŋolu cika, ka i dii Mister Kamara la, meŋ ye a loŋ ate le mu Brikama Baa lopitaanoo ɲaatonkoo ti. Sefoo Lower Fuladu, Mohammad Lamin Balde, aniŋ alikaaloo Ɲaama Siise, Brikama Baa jee, aniŋ moo jamaa baa maabeeta nuŋ, biriŋ i be wo dinnari feŋolu ke la jee. Baadiŋolu, saayiŋ n si naa taa ali ye Foroyaa newspaper. Foroyaa newspaper ye a dantee ko, ka a fo ko soojari fula, mennu ye a loŋ ko i be soojari faanoo kono, i be Gambia Armed Forces, i ye i muta le Banjul International Airport. I futata ɲaameŋ, ka bo naŋ i la dookuwo la, i ye meŋ ke Daafo, dimaasi luŋ, March karoo tili 25, talaŋ 11 suutoo maafaŋ na, soojari kundaa ye a seedeyaa. I ka a fo soojaroo meŋ ye Suleiman F. Baji, warrant officer le mu class 1, aniŋ Lance Corporal Lamin Kujabi, i ye i muta, biriŋ tumoo meŋ na i futata ɲaameŋ, buloo laata i kaŋ, i ye i muta le ɲiŋ tembeŋ. Soojaroolu la kumalaa Major Lamin K. Sanyang, a ko i la mutoo fanaŋ, ɲiŋ soojari fuloo, i la mutoo saaboo keta meŋ ti, wo le mu kiitiyo meŋ, wo kuma diyaamoo meŋ be keriŋ, i ye WhatsApp chat group meŋ londi, wo le mu WhatsApp o to, i ka diyaamu ɲoo ye meŋ na, a ko de ate ɲiŋ Suleiman F. Baji, warrant officer le mu class 1, aniŋ ate ɲiŋ Lance Corporal Lamin Kujabi, i be kafuriŋ wolu ma le, mennu ye a loŋ, i be kafuriŋ soojaroolu ma le, mennu ye a loŋ ko i muruta naŋ ka bo naŋ Daafo, aduŋ ɲiŋ tembeŋ, i be maroo kono, military policeolu bulu, Yundum barracks o to, Yundum la soojari barrack o to. A ko tooɲaa le mu, i ye i muta nuŋ dimaasi luŋ suutoo le, i futata ɲaameŋ, aduŋ kisikisiroo, i be wo le continuer kaŋ ɲiŋ soojari fuloo la kuwo to. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, soojari 12, ɲiŋ tembeŋ i be wolu le kiitindi kaŋ, wo kuu kiliŋo la. I la WhatsApp, i ye i tookuyaa ko i ka kumoolu le fo ɲoo ye WhatsApp o kono, aduŋ moo kononto. I ko, i be kiitindi kaŋ baa bundaa kononto la, meŋ ye a loŋ ko i be kiitindi kaŋ wolu la, i ye i charge meŋ na. Hani bii court martial meŋ be keriŋ wo soojaroolu la, i ye mennu muta nuŋ, i be kiitindi kaŋ. Wo kiiti bundaa moolu meŋ taata jee lamoyiroo la aniŋ kibaari bundaa moolu, i ye i fintindi nuŋ kiiti buŋo la le. Moo luulu, mennu ye a loŋ ko wolu le mu panelistolu ti, wolu le be a kiitiyo kunna, i ka a fo a ye general court martial, meŋ ye a loŋ a kiitiyo be keriŋ, soojari moo 12, i be kiitindi kaŋ foloo foloo, i ye treason le ke, i ye i tuumi wo le la, ko i ye bankoo jamfaa le. Kunuŋ, March karoo tili 26, i ye kibaari bundaa moolu fintindi, aniŋ moolu mennu taata i ye i lamoyi, wolu kono, ɲiŋ mennu be diyaamoo kono, kiitiyo kono, i la dimbaayaa, i la baadiŋolu bi jee le, ko i ye kiiti buŋo bula, i ye finti kiiti buŋo ye banta la. Lawyer A.N. Yusuf, meŋ be looriŋ Deputy Director ye Public Prosecution, aniŋ M.B. Abubakar, wo le be looriŋ state ye, aniŋ fanaŋ, aniŋ Lieutenant Yusufa Jallow, aniŋ doo koteŋolu. Tumoo meŋ na lawyer Sheriff Kumba Jobe, aniŋ doo koteŋolu, wolu le be looriŋ ɲiŋ moolu ye, mennu be kiitiyo kono. Lawyer Yusuf ye ɲiŋ safeeroo ke, a ye ɲiŋ daani kiitiyo bulu, ko saayiŋ ɲiŋ kiitiyo i ye a ke in camera, wo le mu kiitiilaalu aniŋ i be mennu kiitindi kaŋ, wolu doroŋ ye tara kiitii buŋ kono. A ye ɲiŋ ɲininkaa kiitii buŋ bulu, ko i ye a la ɲiŋ kumoo taa, puru kibaari bundaalu aniŋ moo koteŋolu mennu bi jee, i ye kiitii buŋo, i ye fintindi kiitii buŋ kono. A la wo kumoo kaŋ, ka kaŋ di, a ko wo le mu ɲiŋ ti ko, seedoolu meŋ bi naa, puru i ye i la kantoo soto, aniŋ i la tankoo soto, meŋ ye a yitandi ko, wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko, jamaa ye i kalamuta le. A la ɲiŋ safeeroo meŋ a ye a daani kiitii buŋ bulu, wo naata, doolu naata balaŋ a la le, meŋ ka munta lawyer Sheriff Kumba Jobe, defense, meŋ ye a loŋ ko defense team, wo le mu i la lawyer meŋ be looriŋ ɲiŋ muta moolu ye, wolu la lawyer kafoo too la. Wo ko a be looriŋ bundaalu le kaŋ, meŋ ye a loŋ constitution ye a dindi. Court naata granted application, court naata soŋ, kiitii buŋ naata soŋ, a ye safeeroo meŋ ke, a ye yaamaroo ke kibaari taalaalu la, aniŋ moo koteŋolu meŋ bee bi jee, ko i ye finti kiitii buŋ kono. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Captain Yaya Jammeh, Lieutenant Abdoulaye Jarju, Lieutenant Yaya Jammeh koteke, aniŋ Sergeant Malik Bojang, Private Mbemba Kamara, Sergeant Baboucarr Sanyang, Lance Corporal Sambujang Bojang, Corporal Lamin Jiba, aniŋ Corporal Suleiman Sanyang, Corporal Ibrahima Jallow, Lance Corporal Abba Baji, Private Mbemba Kamara, aniŋ Private Alieu Sanneh, i be kiitiyo kono meŋ ye a loŋ ko bundaa kononto, wo le mu treason ti mennu ye i la bankoo jamfaa, aniŋ fanaŋ mutiny mennu ye a loŋ ko i badalita bankoo bulu, aniŋ a ɲiŋ koteŋolu, i be kiitindi kaŋ wo bundaalu le fanaŋ. Hani bii, ali be lamoyi kaŋ talaŋ 3 kibaaroolu la meŋ ka bo naŋ le Star FM radio to, ali kana ɲina, Kombo Real Estate aniŋ Gamcel, ka taa APS Money International, aniŋ Smart GSM Technology, aniŋ Safaro, Baby Mariama Diapers, wolu le ye ɲiŋ programoo bampu, itolu le ye a faasaa fanaŋ. Saayiŋ n si naata Gambia musoo doo ye a buŋ, ye a faa, a fayirilaa meŋ ye a faa kidoo la, a ko kidoo le kanata a bulu, lewo le kanata a bulu accident kono, a faa, a la saayaa keta wo le ti. Hani bii, correction officer, i ko meŋ ye a loŋ ko, a ko correction officer le mu, i ko i ye a charge, after biriŋ tumoo meŋ na musoo meŋ i laata ko Gambianoo le mu, i ye a buŋ nuŋ, i ye a faa dulaa to i ka a fo meŋ Bronx Apartment Building, meŋ be America, a maŋ mee. Officer ye ɲiŋ fo ko, aniŋ a la kidoo le kanata a ma accidentally, a keta laɲiniŋo le kono teŋ, a maŋ tawu. Fayiri kiliŋ kidoo ye fayiroo ke le doroŋ, wo ye moolu kunndi le faŋ, mennu be siiriŋ wo buŋ kono nuŋ, Ogden Avenue, a fele, talaŋ 13 suutoo la, Araba luŋ, polisoolu biriŋ i futata jee, i ye moo tara, sanji 30, sanji 5 musoo tara jee, i ka a fo meŋ Mari Fayi, a faata wo dinkiraalu to. Aniŋ sanji 42 correction officer, polisoo le mu, Alan Samba, niŋ kidoo, wo ko wo tumoo niŋ kidoo le mu. Hani bii kibaaroolu to, Foreign Minister, Lawyer Ousainou Darboe, a be a yitandi kaŋ i ye moolu meŋ murundi naŋ America. Minister of Foreign Affairs and International Cooperation and Gambians Abroad, Ousainou Darboe, a be diyaamu kaŋ hani bii, mansakundaa la loodulaa, diyaamoo meŋ ye a waa siyaata baake, i ye Gambiyankoolu doolu meŋ murundi naŋ ka bo naŋ America. Foreign Minister be kuma kaŋ National Broadcaster, wo le mu GRTS, arijuma luŋ wuraaroo la. Mister Darboe, ate ye ɲiŋ yitandi ko, Gambia mansakundaa, a ye semboo soto le, ka a loŋ meŋ si naa ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ meŋ si sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ a ko ɲanto kiliŋ, banku wo banku ye wo soto le, puru ka moolu mara, mennu naata i la bankoo kaŋ, aniŋ i lafita i ye ke ɲaameŋ fanaŋ. Aduŋ a ye ɲiŋ yitandi ko, ɲiŋ mu Amerika la ɲantoo le ti, aduŋ Amerika la semboo le mu wo ti. Aduŋ mansakundaa wo mansakundaa ye wo semboo soto le, ka a fo i maŋ suula ɲiŋ moo kaari la i la bankoo kaŋ. Aduŋ wo de pour i ye tara sabatiriŋ jee, a ko Amerika fanaŋ ye wo semboo soto le, ko niŋ i ye a jiibee meŋ na kuwo maŋ i ɲaa faa, i ye a boyi i la bankoo kaŋ. Amerika faŋo ye wo semboo soto le ka wo ke noo, a ko duŋ fanaŋ, a ko wo le be ke kaŋ, i ka moolu meŋ fintindi naŋ. A ye a yitandi ko, doolu bi jee, i ye Amerika la immigration luwaalu, i ye wolu le tiɲaa. Wo le mu ɲiŋ ti, i ye waatoo i la visa meŋ i ye a dii i la, i ɲanta meŋ sabati la jee, i salanta wo la, aduŋ i maŋ naa i la kayitoolu topatoo, pour i ɲanta sabati la jee ɲaameŋ, kuŋ ka i sii, kuŋ ke jee, i ye a kayitoolu ɲiniŋ, a ko doolu ye wo le ke. A tententa ka a yitandi ko, doolu bi jee, i ye mennu murundi naŋ, wolu doolu, hani a maŋ ke pour i la visa waatoo meŋ i ye a dii i la a banta le. Bari doolu fanaŋ, i niŋ luwaa le foota ɲoo koo, niŋ kuŋ ye kuu le ke, meŋ niŋ luwaa foota ɲoo koo. Aduŋ luwaa ye i muta le, fo luwaa buloo laata i kaŋ. A ko jamaa jamaa Amerika mansakundaa, niŋ wo siifaa keta, i ko moo siifaa ye moo wo moo bondi, fintindi, i ka taa luwaa siloolu la foloo, janniŋ a ye a tara i be i fintindi la i la bankoo kaŋ. A ko Amerika mansakundaa, i tambata i la kaŋo le la, i la bankoo luwaa la, aduŋ i ye wo le taa fanaŋ, wo luwaa, i ye wo Gambiyankoolu murundi naŋ. A ko meŋ tuta jee ɲiŋ moolu ye a loŋ ko i ye murundi naŋ, minisitoo ye a koyindi. A ko wo le mu ɲiŋ ti ko, i si soŋ, i ye feeroo, i si baluu noo meŋ na, wo le mu i ye meccoolu meŋ karaŋ, aniŋ i la londoo be tembe jumaa le fanaŋ to. Aniŋ fanaŋ i si muŋ ne ke noo, pour i ye i faŋ balundi. Wo ɲaa wo ɲaa a ye ɲiŋ yitandi ko de, moo kiliŋ wo kiliŋ na case, i be a jiibee la le foloo. Aduŋ fanaŋ i be kataba la, a ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko de, mansakundaa, sarti wo sarti te a kaŋ, pour ɲiŋ kamma la ko, ka feŋ dii wo moolu la i ye mennu murundi naŋ, a ko sartoo maŋ tara mansakundaa kaŋ. Ate, a be ko on his advice, a be advice meŋ dii, yaamaroo meŋ dii la Gambiyankoolu la, mennu be diaspora, minister, a ye i yaamari ko, niŋ i be bankoo kaŋ, bankoo la kayitoolu meŋ i ka a fo immigration status, i be ɲaameŋ jee, i la kayitoolu topatoo, i ye tara jee, sii kuŋ kayira kono jee. A ko i ye a je ko, luwaalu meŋ fanaŋ be wo bankoo kaŋ, i ye wo luwaalu buuɲaa, i ye a horoma. A ko, i be jaariŋ bankoo meŋ kaŋ. A ko niŋ wo keta doroŋ, a ko, i te maarii te problème soto la. I ɲanta kayitoolu meŋ topatoo la, i ye i topatoo fo i ye wolu bee soto a ɲaama, i ye bankoo luwaalu buuɲaa, i ye a horoma. Tana wo tana te i maarii soto la jee. Minister Lawyer Ousainou Darboe, a ye wo taamanseeroo Gambia, China taamanseeroo dii, a maŋ mee a taata daameŋ, meŋ ye a loŋ a niŋ President Barrow taata jee. A ye a yitandi ko wo dinkiraa, a ŋaaɲaata i la baake, i ye jaatiyaa meŋ dii i la. A ye ɲiŋ fo, Gambiyankoolu meŋ bi jee, wolu jamaa baa, i ko i maakunta jee baake, aduŋ moolu le mennu ye a loŋ ko i ye luwaa batu baake, China bankoo kaŋ jee, ko Gambiyankoolu meŋ bi jee, wolu la kuwo ye a ɲaafaa baake. A ko a fanaŋ ɲaafaata fanaŋ baake wo kuwo la. A ko wo le ye a tinna a jikita ko Gambiyankoolu meŋ be Gambia i banta la, a ko a jikita ko i be ke la luwaa batulaalu le ti, aduŋ sartoolu meŋ bankoolu ye a kani pour i ye sii le bankoo kaŋ, i be wo sartoolu timmandi la le. A ko a jikita ko Gambiyankoo bee be buuɲaa soto la le, buuɲaa meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a soto la duniyaa daa wo daa. Hani bii, baadiŋolu, janniŋ m be taa kibaaroolu kumfaa la ka taa kaŋ kulaaroo to, sabanjaŋo meŋ ye a loŋ ko Borderline Cultural Festival, April karoo tili 12 ka taa tili 15, i ko a be ke la, ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la saŋ wo saŋ, aduŋ ɲinaŋ saŋ i ko i lafita a ke la ɲontaŋo le ti. Chairmano aniŋ CEO Karamoo Sadio ye ɲiŋ fo, a ko duŋ fanaŋ moolu be bo la naŋ bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Luŋolu April karoo tili 12 ka taa tili 15, Brufut Lower Basic karammoo to, i be a ke la wo le to talaŋ 4 ka taa fo suutoo teema. Tiketoolu keebaalu dalasi 100, VIP dalasi 100 le mu, keebaalu dalasi 55, dindiŋolu dalasi 25. Karamoo Sadio chairmano, a ko Borderline Festival. A ko i lafita ko baanoolu be maabee la, ko Tata Dindiŋ, aniŋ Salam Band, Jali Keebaa, Pa Bobo, aniŋ a la baanoolu aniŋ moo jamaa baa, Gambian artistolu meŋ ka munta ENC, Badibunka, aniŋ Bro K, aniŋ a ɲoŋ koteŋolu, Senegalese artistolu Paco Two, ka taa, aniŋ Nectar, ka taa Solfa Jato, aniŋ Dajen, aniŋ doo koteŋolu. Cultural groupolu, Mama Limbo Band, ka taa Kumpo, aniŋ Kankuraŋ, aniŋ Kama Jos, aniŋ Sali Mbenga. Wolu bee be maabee la le. Aduŋ moolu mennu ye a loŋ ko i ye buuɲaatoo kili, Honorable Minister of Youth and Sports, Henry Gomez, Honorable Baba Galleh Jallow, Deputy of Sanneh Mentereng Ward, aniŋ Honorable Mamadou Kamara, Deputy of Fonyi Bintang, aniŋ Honorable, aniŋ Mister Dembo Kutu Bojang, Chairman Brufut VDC, Alkalo Malamin Kajor Mane Brufut, Alkalo Sanasi Mane Madiana, aniŋ Talib Ahmed Ben.